Turikuganiiraho n'omukugu omu kuhinga ebihimba, Joy Mugisha, ashoboreire oku obwahati embibo ei omuhingi ashemereire kubyara n'ei atashemereire kubyara. Ab'okuhinga eby'okutemba. Eby'okutemba nibimara rwagati rw'ebiro 100 kuhika 120. Mbwenu hati waaba noobibyara, nikyenda ngu eby'okutemba hati bibe byamezire, ebi ebi barikweta climbers bibe byamezire. Ogu okuhinga ebihimba kwinemu obukugu bw'emyaka 32 kandi okuhinga oku kukamusingisaho n'empaka z'omuhingi w'omutaano, naahabura abahingi aha mpinga yaabyo baaba nibenda kubiganyirwamu kihango. Mutebeekanise kare entabire zaanyu muzibyare omu bwire kandi itwe nitubahabura okubyara omu nyiriri. Nk'okubyara omu nyiriri kireetera waabara embibo ezi waatamu, kireetera na waaba nootaayaayira omusiri gwawe otaagufutaaza ahabw'okuba ekimera eki ni nk'omuntu nikiitsya. Joy n'omutuuragye wa Kagango Kiziba Sheema aha baingi barikumumanya gye nk'omushomesa kandi omukugu omu kuhinga ebihimba, agambire ngu abahingi abarikuhingira omu nyerere bashemereire kufayo aha disitansi y'ekihimba aha kindi. Omu layini kuza aha ndiijo nitusipesinga 50 centimetres kandi enanka enjuma kuza aha ndiijo enjuma nituba nitusipesingaho 10 centimetres ebitakutemba kandi ebikutemba tusipesinga 20 centimetres a seed to another seed. Amakuru aga gashakwa Sheikh Abdulatif.